Sainteté. L'univers crie sa majesté. Chantons gloire et puissance, force et louange à l'agneau immolé. À l'agneau immolé. Amis auditeurs, nous vous saluons de la paix du Seigneur par le sang de sa croix ce dimanche matin. Recevez dans vos demeures, dans vos cœurs, la paix que le Très-Haut vous accorde par la voix de ses bien-aimés et que cela vous soit accordé en toute abondance. Xlɔ̃ toɖola veviwo e, le ŋdi kɔsiɖa ya ke la míetsɔ míaƒe gbedodo gbedonamewo na mi e, mixɔ aƒetɔ la ƒe gbedoname le miaƒe edziwo me ke kple agbɔsɔsɔ. Nous sommes des messagers de la Nouvelle Alliance. Míenye nyanyui du dunyuitsɔlawo. Non que l'alliance ancienne soit mauvaise ou soit inutile, non. Mais nous croyons que la première alliance a préparé la voie pour la seconde alliance. Et c'est maintenant ce que Dieu veut que les peuples et les nations puissent comprendre, que nous venons pour que les cœurs soient ouverts afin que le Très-Haut puisse trouver sa place au milieu des hommes. Eh, míenye nyanyui dunyuitsɔlawo menye gɔme mi mi le gblɔ bena eh, nubabla xoxoa alo eh, nubabla xoxoa nye gbegblẽtɔ o ao gake vɔ la nubabla xoxoa edzra mɔ ɖo ɖi na nubabla yeyea kple susu bena ame yiwo katã ake ɖe ŋuti egbea woanye ame yiwo eh, nubabla xoxoa nye kpɔɖeŋu na bena woa ate ŋu alé be woate ŋu akpɔ enu vavã la ŋuti nyuie. La première alliance a préparé la voie pour la seconde alliance. Eye nubabla xoxoa dzra mɔ ɖo ɖi na nubabla yeyea. Et quand la voie est préparée, ça veut dire que la première alliance a fait son travail. Egɔme nye be nenye be wogblɔ be wodzra mɔa ɖoa efia bena nubabla gbãtɔa edzra mɔ ɖo ɖi na nubabla velia. Et la seconde alliance est venue prendre la place de la première. Eye nubabla velia va eye wòxɔ nubabla gbãtɔa be teƒe. Et c'est Dieu qui a choisi de passer par ces voies pas à pas pour se révéler à l'homme. Eye Mawue ŋutɔe tsɔ nenema be yeazɔ blewu blewu aɖe yi be mɔ afia amewo katã. Dieu connaissant l'homme qu'il a créé, Mawu dzesi ame yi ke ŋutɔ wɔ ta. Connaissant le cœur de l'homme qui est lent à comprendre Eye wò et dzesi lent à saisir les choses de Dieu qui ne sont que mystères parce qu'elles sont spirituelles. Eye wò dzesi ame ƒe dzi bena ewɔna blewublewu hafi ase nuwo gɔme ye Mawu tsã nya be nu yiwo yeɖo anyia wonye gbɔgbɔmenuwo menye gotatɔ o. Et il a donc procédé de proche en proche pour que l'homme puisse atteindre la véritable connaissance de ce Dieu qui est et qui existe pour l'éternité. Eye Mawu tia bena yeawɔe blewublewu alo ya ahe nua va akɔme akɔme ale bena amegbetɔ nate ŋu se ye gɔme bena eye nye wɔla ne nuwo wo katã. Notre voix s'élève devant le trône de Dieu et nous sommes affligés. Nous prions pour les nations et les peuples. Nous prions pour tous les continents et nos prières montent vers le Très-Haut en faveur de toute l'humanité, réclamant la réconciliation entre les cœurs et Dieu, car sans cela, il n'y aura pas de paix. Eye míaƒe dziwo lé blanui eye míawo hã míede ta agu míele klo dzi le aƒetɔ la ƒe fiazia ƒe ŋkume le gbe dom ɖa ɖe dukɔwo kpakple e, e, ame ƒomeviwo katã ta bena e, Mawu ƒe enuɖoanyi yi ke wòɖo la ne wòate ŋu ade dziwo katã gbɔ. Dieu était en Jésus-Christ. Mawu nɔ Yesu Kristo me. Pendant qu'il est venu sur terre, Le esime wòva anyigba dzia. Et sa mission, c'est de réconcilier l'homme avec lui. Eye yebe dɔdasie nye bena yealé avu le amewo kple Mawu dome. Et Dieu a accompli cette œuvre. Eye Mawu na edɔ ya vɛ me pɛpɛpɛ. Maintenant, il faut que celui qui a des oreilles entende. Ke azɔ la ele be ame yi ke si to le la na ase nu yi ke Nos gblɔm wole. Prières montent sur le trône de Dieu. Eye míaƒe gbedoɖɔ le dedzi le fiazia ƒe ŋkume. Car nous croyons que pour que quelqu'un ait même accès à la connaissance de cette alliance, pour découvrir le royaume, il faut que Dieu lui accorde cette grâce. Il faut que l'esprit qui est témoin de cette alliance puisse se communiquer et nous communiquer la lumière, la révélation, afin que l'homme puisse bénéficier de ce que Dieu a accompli. Elabena le fiazia ƒe ŋkume míaƒe gbedoɖɔ le dzi yim be kple gɔmesese kple xɔse kaka ɖe dzia bena hafi amenuveve nasu ame ɖe si bena ne wòase nu ya gɔmea ele bena Mawu ƒe enublanui be dzime yibe dzitɔtrɔ yebe dɔmetɔtrɔ nasu nene ƒe ame ma si kple susu bena enu yi ke wòɖo anyia amea ne mate ŋu alée pɛpɛpɛ. Nos prières montent comme nos voix sont en train de monter vers le peuple et vers toi qui nous écoutes, de prêter oreille pour écouter ce que Dieu dit du haut des cieux. Eye míaƒe egbe le dedzi abe ale yi ke wò yi ke le se mía ŋkɔ le se míaƒe ŋkɔ ene bena míaƒe gbedodoɖɔ na yi ɖe Aƒetɔ la gbɔ bena ne wòate ŋu see na mí. Nous montons vers le trône pour supplier son cœur de père d'être apaisé envers les peuples et les nations et le salut qu'il a orchestré par son Fils, que ce salut soit manifesté à tous les hommes. Míaƒe gbedodoɖɔ le yi Fofo la gbɔ kple susu bena yeƒe dzi nafa ku ɖe amegbetɔ ƒomeviwo katã ŋuti ale bena ɖeɖekpɔkpɔ yi ke wòɖo anyi le Via Yesu Kristo me la, ne wòazu nu yi ke ado ŋutilã alo wòazu nu yi ke ava eme blibo. Dieu annonce la paix à ceux qui sont loin et la paix à ceux qui sont près. Mawu le ɖe gbeƒã yebe ŋutifafa ne ame yiwo le kpuiƒe kpakple didiƒe. Et nous prions également pour la nation juive, la nation d'Israël. Eye míele gbe dom ɖe hã ɖe Yuda dukɔa ta, Israel ƒe dukɔa. Parce que le salut vient des Juifs. Elabena ɖeɖekpɔkpɔa va tso Yudatɔwo gbɔ. Et les Juifs sont les premiers à qui l'Éternel s'est révélé, d'où la première alliance. Eye Yudatɔwo nye ame yiwo nye ame gbãtɔ yiwo Mawu Yehowa ɖe eɖokui fia yi ke le ɖo gɔmeɖokpe ne nubabla xoxoa, nubabla gbãtɔa. Notre voix monte pour vous présenter le royaume de Dieu et les deux alliances. Et ces deux alliances-là sont liées au rapport que Dieu fait tout pour définir entre lui, le Créateur, et la créature, l'homme qu'il a fait à son image. Eye míaƒe gbewo le dedzi bena míaƒo nu tso nubabla eveawo ŋuti, xoxoa kpakple yeyea. Nubabla yi ke Mawu ɖo anyi kple susu bena amewo kpakple ye la, dunɔnɔ ɖekawɔwɔ nanɔ yewo dome. Voici les messagers de la nouvelle alliance. Míawoe nye nyanyui dunyuitsɔlawo. Nous portons la croix de notre Seigneur Jésus-Christ. Eye mítsɔ mía Aƒetɔ Yesu Kristo be atisoga. Et nous l'élevons vers les peuples et vers les nations. Eye míele doe ɖe dzi ɖo ɖe dukɔwo kpakple amegbetɔƒomea katã. À commencer par Israël. Le esime míatɔe dzi tso Israel dukɔa dzi. Le Dieu des cieux a bâti un monde nouveau. Mawu Dziƒoʋĩtɔ la ɖo fiaɖuƒe yeye aɖe anyi. Il a bâti un ordre mondial nouveau. Eye wòɖo amekpɔkplɔ be se yeye le xixe kplegodoa me be yeye ɖe anyi. Et il entend voir les hommes bénéficier de ce nouvel ordre. Eye wònɔ mɔkpɔkpɔ me bena amegbetɔwo katã nakpɔ gome le nuɖoanyi yeye ya me. De génération en génération. Tso dzidzime yi ɖe dzidzime. Il veille à ce que ce message, cette bonne nouvelle de la croix soit annoncée. Enɔ ŋudzɔ ɖe eŋuti bena enya nyui eƒe du ya ne woaɖe gbeƒãe ne dukɔwo katã. Nous aussi, le moindre de tous ses serviteurs, de tous ses enfants, la voix nous est parvenue de monter vers vous et de vous montrer la voie qu'il a tracée de toute éternité et qu'il a révélée. C'est un mystère divin que Dieu maintenant donne accès aux hommes. Eye míawo hã abe suetɔwo kekeake ne le Mawu ƒe viwo domea egbea va na mí bena míatsɔ du nyui ya ayi ne dukɔwo eh, kple susu bena gɔmesese nyuitɔ wòate ma aɖo ame sia ame si eh, bena eh, to eya ma dzi eh, ye ŋutɔ ƒe lɔlɔ̃nu ye ƒe amenuveve me la míawo hã Mawu ne wòato mía dzi atsɔ emɔ nyuitɔ ya afia amewo katã. Vous qui êtes à l'écoute, le Très-Haut se souvient de vous. Eye mi ame yiwo katã le to dzi le ɣeyiɣia la dziƒoʋĩtɔ la le ŋku ɖom mia dzi. Il vient apporter une solution définitive et complète à toute situation, à toute misère que vous traversez. Eye wòva kpakple ŋuɖoɖo nana miaƒe kuxiwo katã le blibonyenye me. Lui-même vient à vous. Eya ma ŋutɔ va mia gbɔ. Il est le divin créateur de toutes choses. Eyae nye Mawu me ƒe e, e, ame yi ke nye nuwo katã be wɔla. Et lorsque lui-même se donne et vient habiter en vous et auprès de vous, c'est la solution à toute situation controversée, à tout défi, à toutes les choses qui vous mettent sens dessus, sens dessous. Je vous assure, lorsque lui-même viendra, vous trouverez la solution et la réponse à toutes ces situations. Eye nenye be eya ma ŋutɔ va mia gbɔ la enye dzesi ne miaƒe kuxi ƒomevi ɖe sia ɖe yi ke míele kpɔ kpakple yiwo mi mele kpɔ yiwo míaxlẽ yiwo mi woate xlẽ wo katã be ŋuɖoɖo nana. Oui, priez pour que telle situation trouve une solution ou telle difficulté dans laquelle tu es ou tel désir que tu recherches puisse trouver sa réponse. C'est aussi une bonne chose. Mais nous croyons que Dieu, le Dieu des cieux, veut une fois pour toutes entrer en contact avec tout ce qui autour de nous constitue des besoins et des difficultés afin de les régler et de mettre la main sur tout cela pour accorder à l'homme la paix et le réconfort. Eh, Mawu va na ame gbɔ kple susu bena yeahe ŋuɖoɖo ava na amewo katã be kuxiwo. Eh, míedona gbe ɖa enyo enu nyuitɔ ye wònye gake vɔ la nenye be Mawu va nenema la enu yi me míase enye bena edzi bena yeahe ŋuɖoɖo blibo ava ne amewo katã ku ɖe woabe kuxiwo katã ŋuti ale bena nu yiwo aƒo le ɖusi kpakple mia la magaɖo ŋusẽ ɖe woa dzi o. Nous chantons, Jésus est la solution. Oui, il est la solution à tous les problèmes. Mais si ce Jésus-là entre dans le périmètre de ta vie, il entre et il demeure en toi, près de toi, et il prend tout le contrôle de ta vie, c'est qu'il te donne maintenant d'être assuré que tu as le contrôle de toute situation autour de toi. Eye míedzina ha bena Yesu Kristo nye ŋuɖoɖo la ɛɛ enyo ne nyateƒe vavã ege ɖe wò agbe me la enu yi dzɔna nye bena exɔna anyi nɔ be yeana wò gbɔ ɖe me yeana wò dzudzɔ ale gbegbe bena nu yiwo katã trɔ do wò nu kuxia ate ma akpɔ kakaɖedzi kpakple dzideƒo le woa me. Il est venu pour nous faire entrer dans sa maison et pour faire de nous sa demeure. C'est là que nous allons jouir du bonheur d'être aimés de Dieu et de bénéficier de tous les soins que le Très-Haut, qui est riche en toutes choses, va administrer de jour en jour à chacun et à tous de la même manière qu'il se révèle à nous. Eye nenye bena eya ma ŋutɔ he mi va yi be fiaɖuƒea me la ehe mi va kple gɔmesesea bena ye ŋutɔ ya wɔ nɔƒe ɖe mía me yeanɔ mía me kple susu bena enu yiwo katã me míele la womagakpɔ ŋusẽ ɖe mía dzi o ke boŋ la míanya ame yiwo akpɔ dedie dedienɔnɔ míakpɔ ŋkɔ ŋutifafa le eya ma me me. Et je sais que vous, comprenez ce message et vous savez que ce que nous vous disons, c'est la vérité. Eye mexɔe se bena enya yiwo katã sem miele la miele egɔme sem eye mede dzesi menya bena mienya bena enya vavã nyateƒe ye wònye. Et que si il y a même quelque chose que vous ne comprenez pas, vous êtes libre de nous appeler sur antenne ou hors antenne et vous pouvez poser toutes les questions pour comprendre le fond de la pensée de Dieu. Eye abe ale yi ke wòanyo ɖe enu ene la nenye be eva me bena nane gali ke ame ɖe mele se gɔme mɔnukpɔkpɔ li bena ayɔ mi le enuƒomɔa dzi loo alo le ekagodo ale bena nu yi ke nye Mawu be susu la bena míate ŋu ase egɔme. Le royaume de Dieu est de tout temps. Eye Mawu be fiaɖuƒea ɣeyiɣiwo katã ye wòli na. Depuis le commencement, son royaume s'étend. Eye tso kaka gɔmedzedzea me kea yebe fiaɖuƒea le keke ta ɖe dzi. Son royaume s'étend dans l'invisible jusque dans le visible. Eye yeƒe fiaɖuƒea le keke ta le xixe makpɔmakpɔa kpakple xixe si wokpɔna la me. Dieu règne. Mawu le fia ɖum. Il est roi. Efia ye wònye. Celui qui le reconnaît, ame si de dzesia, celui à qui il se révèle, eye nye ame yi ke eya ma ŋutɔ tsɔ ɖokui fia. Et lorsque ce roi, ce Dieu-là vient révéler son règne à quelqu'un, eh bien, celui-là est l'objet de sa grâce et il vit sous le contrôle de ce roi qui maintenant prend sa vie et sa destinée en main et au jour le jour conduit ses pas. Eye ne Mawu ma ŋutɔ va ame aɖe gbɔ wòɖe eɖokui fia amea la, enu yi dzɔna enye bena ame ma kpɔ gome le eƒe amenuveve me ye Mawu xɔna amea ƒe agbe blibo eye wònɔna ya ŋutɔ be mɔ yiwo dze be amea nazɔ la fiam amea ɖeka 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 ɖeka. Dieu règne dans les cieux, c'est-à-dire dans l'invisible. Mawu le fia ɖum le dziƒo egɔme nye bena le xixe yi me womekpɔna nu le o, ŋku mekpɔna nu le o. Il règne sur la terre. Ele fia ɖum le anyigba sia dzi. Et l'univers visible révèle sa divinité et toute sa majesté. Eye xixea katã yi ke míele kpɔ le gota, nu yiwo kpɔm míele ɖe ɖusi kple mia la, wo katã wole ɖe yeƒe ŋusẽ kpakple yeƒe efianyenye ƒe gãnyenye ɖe go. Dieu règne sur les peuples et sur les nations. Mawu le fia ɖum le dukɔwo katã dzi. Oui, que son règne vienne et son règne arrive et vient bientôt. Eye ele be yeƒe ŋutikɔkɔe nava eye yeƒe ŋutikɔkɔe ele vava ge zã ɖe. Et le moment de sa seconde venue manifestera pleinement le règne de Dieu. Eye yeƒe vava zevelia la ele dza ɖe yeƒe efianyenye yeƒe ŋutikɔkɔe ɖe go blibo. Maintenant, à l'heure où nous parlons, seuls ceux sur qui il règne ont connaissance de son royaume et ils vivent et peuvent bénéficier des soins de ce roi qui est bon et par-delà même les frontières de nos pensées, de notre imagination. Eye abe egbe ɣeyiɣi yawo me yi ke miele se gbe alo miele ƒo nu na mi enea, ame yiwo kpo kpɔ gome eye wote le fiaɖuƒea kpɔm enye ame yiwo ƒe agbe dzi efia ma le fia ɖum le. Ame mawoe nye ame yiwo woawo koe nye ame yiwo Mawu le ɖe leke be fiaɖuƒea tsɔ le fia. Dieu parle à Israël. Mawu le nu ƒom na Israël. Ton roi vient. Wo fia gbana. Ton roi vient à toi. Wo fia gbana gbɔwò. Dieu s'adresse aux Juifs et au peuple descendant d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Mawu le ƒo nu na Abraham ƒe dzidzimea, Isaac kpakple Jacob ƒe dzidzimea katã. Ton roi vient. C'est Jésus-Christ, ton roi vient à toi et t'apporte la paix, t'apporte le réconfort pour que toute guerre s'arrête, pour que tu ne sois plus emballé par-ci, par-là. Seul le roi des rois, Jésus-Christ, peut t'accorder la paix. Eye efia ma le nu ƒom na Israel dukɔ bena yebe fia egbana kpakple ŋutifafa bena ahua yiwo katã le edzi yim, nu ɖe sia ɖeke le edzi yim ɖe Israel ƒe agbe me la, wo katã na atɔ te eye ŋutifafa ne wòasu eya ma si. Oui, l'ONU ne donnera pas la paix à Israël. Eh, xixe kplogodoa be haƒoƒu yi ke woyɔna be ONU kplɔ kplɔna dukɔa mate na ŋutifafa Israel Les o. États-Unis ne donneront pas la paix à Israël. Amerika be dukɔ ƒoƒua mate na ŋutifafa Israel o. On sait quelle est la nation la plus puissante, oui. Míenya be ye nye dukɔ yi ke sesẽ wu. Mais le roi des rois, Vɔa efiawo dzi fia Jésus-Christ, Yesu Kristo est votre roi et le seul qui peut garantir votre paix et votre sécurité. Eye nye miabe fia ye nye ame ɖeka yi ke ate ŋu akpɔ miabe dedinɔnɔ kpakple ŋutifafa gbɔ. Écoutez la voix de votre Dieu. Mise mia Mawu ƒe gbe. Nous savons qu'elle vous sera difficile, mais nous ne pouvons pas nous taire. Nous ne saurions qu'annoncer ce que la voix du Très-Haut nous a annoncé. Et nous vous rapportons, nous interprétons ce que sa voix nous a fait entendre. Eye asesẽ na mi míenya be asesẽa gake vɔ la mi mate ŋu dzudzɔ egbɔgblɔ enu yi ke dziƒoʋĩtɔ la le gblɔ na mi ɖe mia ŋuti na mi. Eh, mi ma dzudzɔ egbɔgblɔ o elabena yeƒe gbe le de dzi bobobo bena nu yi gblɔm yele la Israel dukɔ ne wòate ŋu ase. Cette nation est attachée, oui, à la loi, à la première alliance, ignorant que Dieu, nous ne disons pas qu'ils sont ignorants, mais c'est qu'ils ne connaissent pas les voies de Dieu. Et ne connaissant pas toutes les voies de Dieu, eh bien ce peuple s'attache seulement à la première alliance et à la loi et refuse d'entendre la voix de celui qui a fait alliance avec ses pères afin de lui accorder le repos éternel. Eye míenya bena asesẽ na Israel dukɔ gake vɔ la e, Mawu yi ke wɔ nubabla xoxotɔa yi ke me Israel dukɔ katã nɔ eye wòkpɔtɔ le lé ɖe ŋuti gbea lé ɖe se ewoa ŋutia nene ƒe Mawu ma yi ke le nu ƒoma eya ke gale gblɔ gbea bena ɖe ao yewɔ enu yeye bu gake vɔ la esi womele dzesi demee o la eya wɔe bena wokpɔtɔ le lé ɖe ese xoxotɔa ŋuti. Nous le disons en gémissant. Tout notre être gémit et crie vers le Seigneur de faire quelque chose pour Israël. Et je peux vous assurer que Israël aujourd'hui, devenu une pierre pesante selon la prophétie, parmi les nations. Et tout ce qui passe autour d'Israël. Et si Israël connaît son roi et se soumet à la royauté de Jésus-Christ, Yeshua HaMashiach, eh bien, toutes les guerres et tout ce qui fait dans l'emballement, l'ébranlement du monde entier, toutes ces guerres vont s'apaiser. Eye egbe nenyi be Israel ade dzesi yeƒe fia eye wòatrɔ ɖe ŋuti fia ma aɖu fia ɖe dzia, ahua yiwo katã le edzi yim egbea eye nu yiwo katã le edzi yim le dzɔdzɔma, enu mawo katã woaɖo aɖa eye nu yiwo le ʋuʋu le ɖusi kpakple mia la, nu mawo katã ɖoɖoe azi le woa nu. Le salut de Dieu vient vers l'homme. Eye Mawu ƒe ɖeɖekpɔkpɔa eva amewo katã gbɔ. Et lorsque ce salut se manifeste pour l'homme, le signe qui montre ce salut, c'est la paix. C'est la paix. Eye nenye be vavã Mawu ƒe ɖeɖekpɔkpɔ xɔxɔkpɔkpɔ su ame ɖe sia, dzesi ɖenɛ fiana ye nye ŋutifafa, Mawu me ƒe ŋutifafa. Dieu accorde le pardon et le pardon total et définitif à tous les péchés que les hommes ont commis depuis l'aube des temps jusqu'à nos jours et jusqu'à la fin du monde. Eye le ema mea nu vɔ̃ be tsɔtsɔke yi ke Mawu wɔna le nene ƒe amewo ƒe agbe mea enyena nu yi ke nyena nu vavã, nu blibo tso kaka gɔmedzedzea me ke kaka va ɖo ne egbe la, nenemae Mawu wɔnɛ ema. Si tous les peuples, nenye be dukɔwo katã, si toutes les juridictions des peuples, nenye bena dukɔwo be ʋɔnudrɔ̃ƒewo katã, savent que le pardon des péchés existe, nya bena nu vɔ̃ be tsɔtsɔke li la, et que le pardon de péchés est effectif dans les vies et dans les mœurs, les tribunaux vont se fermer. Eye wonya bena le amewo katã be agbe me la, tsɔtsɔke, nu vɔ̃ be tsɔtsɔkea, enye nu blibo la, ekema woatu woabe ʋɔnudrɔ̃ƒeawo. Et si les tribunaux vont se fermer, eye nenye be woatu ʋɔnudrɔ̃ƒeawoa, C'est que les prisons vont se fermer aussi. Egɔme nye bena gakpɔwo hã woatu wo. Parce que le pardon des péchés annule les péchés que quelqu'un aurait commis. Egɔme nye bena nuvɔ̃ be tsɔtsɔkea eɖena nuvɔ̃ yi ke ame ɖe wɔa ɖa keŋkeŋ. Et il n'y a pas de salut sans pardon. Eye ɖeɖekpɔkpɔ mava nenye be nuvɔ̃ be tsɔtsɔke meli o. Et il n'y a pas de pardon sans effusion de sang. Eye tsɔtsɔke mana anyi nenye be womekɔ ʋu ɖi o. Il y a eu donc deux alliances. Eye nubabla evee nɔ anyi. Parce que le roi, Dieu qui est roi, veut réellement montrer à l'homme que c'est lui son roi. Et il a tout fait pour que l'homme puisse entrer en contact avec lui. Eye Mawu yi ke nye fia ɖe amewo katã dzia ewɔe ale gbegbe bena ame nanya be yee nye fia eye ame nage ɖe kadede me kpakple eyama. Lorsque nous mettons de côté Dieu de notre vie, nous nous mettons dans le trouble et dans les ténèbres. Eye nenye be míeɖe Mawu ɖe aga le míaƒe agbewo mea, ekema míawo ŋutɔ míetsɔ míaƒe agbe le de xaxa me. Oui, nous pouvons suivre des dieux. Et beaucoup de peuples se donnent des dieux et ils se donnent des sommités, des choses élevées sous lesquelles ils se placent pour se donner une forme de sécurité, une forme de repos. Mais ils ne sont pas en sécurité. Eye dukɔwo míenyae bena wowɔ mawuwo ne woa ɖokuiwo kple susu bena yewoate ŋu anɔ dedienɔnɔ me gake vɔ la woawo ŋutɔwo nya bena yewole teƒe ma gake vɔa yewomele dedienɔnɔ me o. La véritable sécurité. Eye dedienɔnɔ bliboa vavã. Le vrai repos. Eye dzudzɔ gbɔɖeme vavã. Se trouve en l'Éternel des armées, le Créateur de toutes choses. Ele Yehowa Zebaot, ame yi ke nye nuwo katã wɔla me. Et Dieu le rend accessible par Jésus-Christ. Eye Mawu ɖee ɖe go eye wòɖe mɔ le eŋuti to Yesu Kristo dzi. Le vrai repos est venu. Eye dzudzɔ alo gbɔɖeme vavã eva. Là où il y a la sécurité, la paix, l'harmonie. Eye teƒe ma eye dedienɔnɔ kpakple ɖekawɔwɔ le. Nous voudrions vous présenter deux textes pour parler de ces deux alliances. Eye On míedzi be prendra un dans l'ancienne alliance, dans le Nouveau Testament, et un autre dans l'Ancien Testament. Eye mía ahlẽ kpukpui eve aɖewo na mi. Gbãtɔa ele nubabla xoxoa me, evelia anɔ nubabla yeyea me. Dans l'Ancienne Alliance, nous voyons le prophète Jérémie, chapitre 31. Le nubabla xoxoa me míakpɔ Yeremia ƒe agbalẽ eta 31. Et nous lisons à partir verset 31. Eye mía ahlẽ tso kpukpui 31. Là, il est écrit, voici les jours viennent, dit l'Éternel. Teƒe ma woŋlɔ ɖi bena mikpɔ ɖa ŋkekewo gbɔna, Yehowa ye gblɔe. Où je ferai avec la maison d'Israël et la maison de Juda une alliance nouvelle. Le esime mawɔ nubabla kple Yuda kpakple Israel ƒe edukɔa nubabla yeye. Non comme l'alliance que je traitais avec leur père. Menye abe nubabla yi mewɔ kpakple woatɔwo o. Le jour où je l'ai saisi par la main pour les faire sortir du pays d'Égypte, alliance qu'ils ont violée. Ŋkeke yi dzi metsɔ nye asi ɖe wo tso Israel eye nubabla ma wogblẽ kɔ ɖo nɛ. Alliance qu'ils ont violée, quoique je fusse leur maître, dit l'Éternel. Le esime menye woaƒe aƒetɔ, Yehowa ye gblɔe. Mais voici l'alliance que je ferai avec la maison d'Israël. Ke azɔ la kpɔ nubabla si mawɔ kpakple Israel dukɔa. Après ces jours-là, Le ŋkeke siawo megbea, dit l'Éternel, Yehowa ye gblɔe. je mettrai ma loi au-dedans d'eux. Matsɔ nye sewo ade woa me. Et je l'écrirai dans leur cœur. Maŋlɔe ɖe woaƒe dzi me. Et je serai leur Dieu. Eye manye woaƒe Mawu. Et ils seront mon peuple. Eye woanye nye dukɔ. Celui-ci n'enseignera plus son prochain. Ame si mafia nu enɔvia o. Ni celui-là son frère en disant. Nye alo ame kemea na nɔvia agblɔ bena. Connaissez l'Éternel. Dzesi Mawu. Car tous me connaîtront. Elabena woawo katã woa adze sim. Depuis le plus petit jusqu'au plus grand. Tso ɖevi yi ɖe ame tsitsi dzi. Dit l'Éternel. Yehowa ye gblɔe. Car je pardonnerai leur iniquité. Elabena matsɔ woaƒe dzidadawo ake wo. Et je ne me souviendrai plus de leurs péchés. Eye nyemagaɖo ŋku woaƒe nu vɔ̃ dzi o. Voici l'énoncé de la parole prophétique annoncée au temps de Jérémie dans les années 500, 600 avant Jésus-Christ. Eye esia ye nye nyanuɖeɖe yi ke Mawu ŋutɔ wɔ to nyagblɔɖila Yeremia dzi le eƒe yiwo míate ŋu xlẽ be ƒe alɔfa atɔ̃ alo adewo do ŋgɔ na Yesu be vava. Et la prophétie parle des deux alliances. Eye nyagblɔɖi sia le ƒo nu tso nubabla eveawo ŋuti. Elle annonce la venue d'une nouvelle alliance. Ele ɖe gbeƒã nubabla yeye aɖe be vava. Dit les jours viennent. Ça veut dire les temps à venir. Egblɔ bena ŋkekewo ava, egɔme nyi be ɣeyiɣiwo la va va. Moi, l'Éternel, je vais faire avec la maison d'Israël, la maison de Juda. C'est bien précis. On a bien cité ce peuple. Hein, une nouvelle alliance. Eye wogblɔe eye woɖo kpe dzi tɔxɛ le afi ya bena ma awɔ nubabla kple Israel kpakple Yuda ƒe dukɔ. Parce que les Juifs pensent que, ils sont dans la jalousie, que comme si le salut qu'on parle, c'est pour les autres nations et que cela ne les implique pas. Non, ils sont les premiers dépositaires, destinataires de la seconde alliance. Eye Yudatɔwoa wosusunɛ bena yewo la ɖeɖekpɔkpɔ alo xɔxɔkpɔkpɔ to Yesu mea meka yewo, egɔme nye bena ame yiwo menye dukɔ tsã oa woaƒe nyae nye ma, gake vɔ la woawoe nye ame gbãtɔ yiwo ƒe ŋkume ye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya ka. Et cette première, cette seconde alliance, cette nouvelle alliance, Dieu l'a annoncée d'avance. Et vous voyez à quel point Dieu prend le temps minutieusement, non seulement de préparer le salut de l'humanité par les Juifs, mais de l'annoncer aux générations antérieures. Eye mía alé ŋku ɖe ŋuti ale yi ke Mawu lé ŋku ɖe nua ŋuti nyuie eye wòwɔ ŋuti dɔ nyuie kple susu bena enubabla yi ke yeawɔ yeyetɔa kpakple dukɔ sia alo ne dukɔwoa yeate ŋu aɖi ɖe go ya azu nyagblɔɖi ya gblɔ ada ɖi le ame yiwo do ŋgɔ na mi va yia dzi to ame yiwo do ŋgɔ na mi va yia dzi. Jérémie n'était pas le seul prophète à l'annoncer. Eye Yeremia ɖeka menye nyagblɔɖila yi ke ɖe gbeƒã nya sia o. La quasi-totalité des prophètes, nous vous avons parlé la dernière fois d'Aggée, eh bien, ont annoncé la venue de cette alliance, sa manifestation et la maison de Dieu qui en découle. Eye ne míalé ŋku ɖe ŋuti míakpɔ bena nyagblɔɖilawo katã kloa wo keke woɖe gbeƒã enubabla ye alo aƒetɔ la ƒe vava sia. Et la loi et la maison, l'adoration qui en découle. Eye ese kpakple subɔsubɔ yi ke ado tso leke be nubabla ya me. Parce que quand on parle de l'adoration, ça veut dire qu'il y a un lieu, un sanctuaire où on doit adorer. Eye nenye be wole ƒo nu tso subɔsubɔ ŋutia, eya ɖe fia bena subɔsubɔƒe aɖe li, kɔkɔƒe aɖe li yi ke woɖo la asubɔ le. Il y a un lieu de référence où on peut se présenter devant le Dieu que nous adorons. Eye teƒe aɖe anɔ anyi tɔxɛ yi ke woa ate ŋu ava tɔ te ɖo alo asɔgbe le Mawu ma yi ke míele subɔa be ŋkume le. Et nous vous avons clairement fait voir que le lieu où l'ancienne alliance, les peuples allaient pour adorer, c'est le temple physique. Eye míeɖi ɖe go va yi tsã bena fi yi ke amewo yina tsã eye wova subɔna Mawua enye ŋkɔ subɔsubɔƒe gbedoxɔ yi ke woakpɔ le gota. Ça, c'est la première alliance. Eya nye nubabla gbãtɔa. Mais la seconde alliance, Va nubabla velia. se réfère à un sanctuaire, à des lois qui ont trait à une dimension spirituelle, à un temple spirituel. Eye nubabla velia etɔ te ne ɖoɖo alo ese yiwo gbakple gbedoxɔ yi ke menye gotatɔ vɔa nye gbɔgbɔmetɔ. Et suivez le développement que Jérémie, le prophète, donnait. Il a précisé les signes de cette nouvelle alliance. Eye enumekɔkɔ yiwo katã nyagblɔɖila Yeremia wɔ la, mía ade dzesi bena eƒo nu tso dzesi yiwo anɔ nubabla velia ya si. Il dit, voici l'alliance, eye gblɔ bena mikpɔ nubabla sia, dit l'Éternel, Yehowa ye gblɔe, je mettrai ma loi au-dedans d'eux. Matsɔ nye sewo ade woa me. Je l'écrirai dans leur cœur. Maŋlɔe ɖe woabe dziwo me. Sur leur cœur. Le woabe dzikpewo dzi. Je serai leur Dieu. Manye woabe Mawu. Et seront mon peuple. Eye woawoa nye nye dukɔ. Et il ajoute un deuxième élément. Eye wòkɔ nu velia kɔ kpe ɖe ŋuti. Personne n'enseignera son prochain. Be ame ɖeke magafia nu nɔvia o. Son second, hein, son voisin. Ame ɖeke magafia nu yeƒe aƒelika alo nɔvia o, yeƒe velia o. Si, ni quelqu'un son frère en disant connaît le Seigneur. Alo ame bubu agblɔ ne nɔvia bena dzesi Mawu o. Car tous me connaîtront. Elabe woawo katã woadze si. Tous auront de la connaissance. Woaɖo sidzedze nam. Depuis le plus petit jusqu'au plus grand. Tso ɖevi dzi yi ɖe amegãxo dzi. Dieu a commencé par le plus petit. Mawu tɔe dzi tso ɖevia dzi. C'est souvent les petits qui sont brimés. Elabe esia yi la ɖeviwo nye ame yiwo womebuna ɖe ɖeke me o. C'est souvent les petits qu'on pense qu'ils n'ont, ils ne connaissent rien. Eye ɖeviwo ŋutɔ hã ye wobuna kokoko bena womedze si naneke o. Tu vois, toi, tu connais quoi? Biɔ na wo se be nu ka ye nènya o? Tais-toi là-bas. Bɔ nu. Mais maintenant, Dieu fait une alliance. Vɔ gake la Mawu ya le wɔ nubabla ɖe. Et au nom de cette alliance, le nubabla ya mea, tous auront la connaissance. Ame sia ame adze si. À commencer par les plus petits. Tso ɖevi dzi. Jusqu'au plus grand. Yi ɖe ke tsitsitɔ kekeake dzi. Il n'y aura pas d'exception. Ŋkumekpɔkpɔ alo ame ɖeɖe ɖe vo ma nɔ anyi o. Cette règle, cette loi que la seconde alliance va sortir, elle ne donne exception à personne. Eye esea yi ke nubabla yeye aɖe ɖe goa, menye ame ŋkumekpɔkpɔtɔ o. Et du plus petit au plus grand, tous auront la connaissance. Tso ɖevi kekeake yi ɖe ame tsitsi kekeake dzia, wo katã sidzedze anɔ wo si. Si la connaissance de l'Éternel est maintenant chose visible, manifeste, à commencer par le plus petit, cela montre que Dieu s'est rendu public. Et publiquement, tout le monde peut avoir accès à lui. Partout où tu es, tu peux être en contact avec Dieu. Eye nenye bena Mawu ŋutɔ ɖe nu gblɔ bena yi tso ɖevi dzia kaka yi ɖe ame tsitsi dzia, eya nye dzesi bena fifia azɔ Mawu ɖe nu le eɖokui dzi, Mawu klo nu le ye ŋutɔ ɖokui dzi bena ame sia ame nate ŋu kpɔe. Wò hã yi ke le se ŋkɔ nyea, wò hã ate ŋu akpɔ Mawu ma. C'est ici la voix de l'Éternel au travers de nos voix insignifiantes. Le trône de Dieu est découvert pour le peuple qui vient se soumettre à la croix et le Très-Haut a son regard sur ce peuple-là. Eye esia nye nyanu dunyitsɔlawo be gbe. Togbɔ be egbe yawo mele ɖeke me o, gake va Mawu tia be yeato edzi, aɖe gbeƒã ne ame yiwo katã va eye woxɔ anyi nɔ ɖe leke ƒe be enubabla sia me. Il signe pas un dernier élément. Pourquoi Dieu dit tous auront accès à moi? C'est ça la connaissance. Tous sauront que je suis leur Dieu et m'adoreront. Je suis leur roi, du plus petit au plus grand, dans tout Juda, dans tout Israël et dans toutes les nations à qui moi l'Éternel je fais grâce. C'est parce que Dieu dit, je pardonnerai leur iniquité, je ne me souviendrai plus de leur péché. Et dzesi dede yi ke míawɔ alo asi yi ke Mawu de agbalẽ ya te le nubabla. nubabla ya ŋutia ye nye bena Mawu be yeɖe mɔ le ye ɖokui ŋuti ne amewo katã, Israel dukɔa, Yuda dukɔa kpakple dukɔwo katã bena le woawo katã dome ame sia ame adze sii eye dzesi ma ye nye bena egblɔe bena yeatsɔ woaƒe nu vɔ̃wo katã akɔ ake wo. Bien-aimés, Lɔlɔ̃tɔwo. Notre deuxième thème se trouve dans Galates chapitre 3. Míaƒe nuxexlẽ evelia le Galatatɔwo ƒe agbalẽ tatɔa me. Et nous allons parcourir tout le chapitre. Eye mía azɔ kpukpui alo ta ma katã me. Nous allons commencer maintenant. Míatɔ edzi fifi. Et nous allons continuer le vendredi prochain. Eye míayi edzi ŋtsɔ fi ɖa yi gbana me. Nous prendrons le temps d'aller pas à pas. Eye míatsɔ ɣeyiɣiawo mía awɔe ŋuti blewu. Car l'Éternel est le roi de toutes choses et il est le roi pour son peuple qui accepte maintenant entrer en alliance avec lui par la nouvelle, la seconde alliance qui remplace la première. Eye Yehowae nye Mawu, eye Yehowae nye ŋusẽtɔ yi ke eɖe mɔ bena fifia azɔa yeawɔ nubabla yeye ɖe nubabla velia ɖe yi ke aɖɔli gbãtɔa be teƒe. La première alliance, comme nous venons de le lire, a été signée pendant que Israël quittait l'Égypte pour aller sur la terre de Canaan. Eye nubabla xoxoa eva eme le ga yi me ke Israel dukɔa le dzo le Egypte le yi ɖe Kanaan ƒe anyigba dzi. Et c'est sur le mont Sinaï Eye Sinai toa dzie que nene ƒe nua va eme le. l'Éternel s'est révélé et le médiateur de cette première alliance, c'est Moïse. Eye teƒe ma yi Mawu ɖe eɖokui fia le eye ame yi ke nye enyanuxɔla alo nyaxɔla le gaƒoƒoa me nye Mose. Et le médiateur, hein, c'est celui qui se place entre Dieu et le peuple. Et le peuple avec qui Dieu contractait cette première alliance, c'était Israël. Eye enyametsola le ema ya ye nye Mose, ame yi ke nɔ Mawu kpakple dukɔa dome eye dukɔ yi ke Mawu wɔ nene be nubabla kple le gaƒoƒoa mea enye Israel dukɔa. Et lorsque Dieu entre en alliance avec le peuple, il a utilisé certainement des moyens. Et le sang des taureaux était utilisé pour contracter cette alliance. Eye ele esime Mawu le gegem ɖe nubabla me kpakple dukɔa ya le ema yi la, ezã nɔnɔme aɖewo yi ke nye ŋkɔ elãwo agbowo be ʋu bena yeate ŋu tsɔ wɔ leke ƒe nubabla be ŋuti dɔ. Et Moïse a pris le sang des veaux et des bœufs et tout ce qui avait été immolé pour asperger sur le temple, sur le peuple et sur tous les objets de culte. C'est ça l'alliance entre Israël et Dieu. Eye Mose tsɔ eʋu alo enyiviwo kpakple enyiwo ƒe eʋu eye wòhlẽ ɖe subɔsubɔ be nuwo kpakple dukɔ bliboa katã dzi le ema yi eye to ma mea Mawu ge ɖe nubabla me kpakple dukɔa. Et la prophétie d'Ésaïe est claire. Dieu a blâmé, Dieu a mis un point d'interrogation et une croix sur cette alliance parce qu'il leur a dit, l'alliance là, ils l'ont violée. Ils ont violé l'alliance. Eye Mawu to nyagblɔɖila Esaya dzia eƒo nu tso eŋuti eye wòte fli ɖe nubabla xoxoa dzi egɔme nye bena eɖe eme bena Israel dukɔa egblẽ kɔ ɖo na nubabla gbãtɔa. Et il dit, quoique je fusse leur maître, ils l'ont violé. Togbɔ be menye woabe aƒetɔ gake vɔ la wogblẽ kɔ ɖo nɛ. Et cette prophétie a été même rappelée dans Hébreux chapitre 8. Nous vous en avons parlé un tout petit peu. Nous reviendrons là-dessus. Nyagblɔɖi sia woɖe nu le Hebritɔ ƒe agbalẽ etania me mi ƒo nu vie tso ŋuti va yi ya vɔa mi la gatrɔ va ava edzi. Parce que c'est avec l'expression d'un blâme que Dieu a dit à Israël, je ferai avec la maison d'Israël une nouvelle alliance. C'est que Dieu en a fini avec cette alliance. Eye enyanuɖeɖe yi ke ƒo nu tso enua be ɖeɖeɖa ŋutia ye me Mawu nɔ ƒo nu gblɔ bena fifia zɔa matrɔ wɔ nubabla yeye gba kple Israel dukɔ egɔme nye be nu gbãtɔa enu va yi. J'en ai assez du sang des taureaux, des veaux, des bœufs, des moutons, des chèvres. J'en ai assez. Moi là, je ne bois pas le sang. Eye enye la elãwo ƒe ʋu, agbowo, enyituwo ƒe ʋu eye etsim nye menuna ʋu o. Tous les animaux des champs sont à moi. Eye elãwo katã tɔnyee. Les animaux de la forêt, les animaux de mes, tous sont à moi. Si j'ai envie de manger là, je ne vais pas demander à Israël, je ne vais pas demander à qui que ce soit de m'offrir ces choses. Eye elã yiwo le gbeme kple aƒeme katã woawo katã tɔnye nenye be maɖu woa dometɔ ɖe la mehiã nem be míabia Israel ƒe dukɔ o. Ce n'est pas nous qui le disons, c'est les prophètes qui l'avaient déjà dit à Israël. Míawoe le egblɔm o negbe enyagblɔɖilawoe gblɔe ne Israel. Et Israël s'était fâché, il a tué ces prophètes-là. Ils les ont livrés, ils les ont emprisonnés, ils ont maltraités. Israel ema ya edze aglã ɖe leke woƒe enyagblɔɖila yawo dzi lé wo de gakpɔ eye wòwu eɖewo ŋutɔ gɔ̃ hã. Mais le souvenir de tout cela n'est pas l'important. C'est que Israël sache qu'il est aimé de Dieu et que l'alliance nouvelle les attend. Eke enu siawo katã menye enu ye mía akɔ aɖe nu do o gake vɔ la ele be Israel dukɔa nanye bena Mawu lɔ̃ yeƒe nya gbɔ. Et Dieu est toujours patient et attend Israël pour revenir à lui. Ils ont refusé que l'Éternel ne règne pas sur eux. Eye Mawu kpɔtɔ le do dzi, Mawu kpɔtɔ le wɔ blewu kple susu bena Israel yi ke le gbe Mawua na atrɔ va eyama gbɔ. Il faut que Israël soit hanté à nouveau, soit greffé à nouveau sur l'olivier domestique qu'est Jésus-Christ. Eye ele ne Israel bena fifia zɔa woakɔe atsa ɖe ŋkɔ, woatsa ɖe ati bliboa ŋuti, ati ma yi ke le nye amiti Yesu Kristo. Israël, reviens vers ton Créateur, ton roi. Israël trɔ va wò wɔla gbɔ, wò aƒetɔ, wò Mawu gbɔ. Depuis que Israël a rejeté la royauté de Dieu, tso ɣeyiɣi mee Israel ɖe asi le Mawu ƒe fianyenye ŋutia, ils ont choisi d'avoir des rois et d'avoir des administrateurs comme les autres peuples. Nous aussi, on veut un roi. Ils ont été rebelles contre l'Éternel. Mais le temps est venu qu'Israël revienne et sache que l'Éternel, par Jésus-Christ, est toujours son roi. Tso ɣeyiɣi mee Israel dukɔa gbe Mawu be efianyenye le woa ɖokui dzi ye wogblɔ bena ɖe o Mawu fifia zɔa míele dzi fia ɖo fia na mía. Tso ema yia Israel megakpɔ mɔnu nyuitɔ ɖe kpe le Mawu be fianyenye me o gake vɔ la Mawu le wɔ yɔyɔ nɛ bena ke azɔ la Israel trɔ va wò Mawu gbɔ, trɔ va wò fia gbɔ. Le Saint-Esprit monte dans Galates par les plumes de l'apôtre Paul qu'il n'y a qu'une seule alliance et qu'il faut que tous les peuples connaissent cette alliance. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe le to Paulo dzi le teƒea le gblɔ ne Galiatatɔwo bena edze bena dukɔwo katã na ade dzesi Mawu ƒe enubabla. Et dans ce chapitre 3, nous savons notre temps est parti, mais nous voudrions commencer ce chapitre 3 des Galates. Eye togbɔ be ɣeyiɣia yi gɔ̃ hã la, míedzi be mía adze gɔme tso Galatatɔwo ƒe agbalẽ tatɔ̃a me. Ô Galates dépourvus de sens. Galatiatɔ siwo fifi azɔ la, nunya sidzedze aɖeke megale mia si o. Dépourvus de sens. Egɔme nye be c'est-à-dire nunya aɖeke megale woa si o, nunya vɔ le woa si. Vous qui vous a fasciné, vous aux yeux de qui Jésus-Christ a été peint comme crucifié. Mi ame siwo ƒe ŋkume woklã Yesu Kristo le. Voici seulement ce que je veux apprendre de vous. Mikpɔ nu siwo medzi be ma agblɔ na mi la ɖa. Est-ce par les œuvres de la loi que vous avez reçu l'Esprit ou par la prédication de la foi? Ɖe wònye to miaƒe edɔwɔwɔwo me alo to xɔse me miexɔ ɖeɖekpɔkpɔ ma hã? Et lorsque l'Esprit Saint met en vue la loi et l'Esprit, ça parle donc de tout ce qui relève de la première alliance et de la seconde alliance. Eye nenye be gbɔgbɔ kɔkɔe le to asi le ƒom ƒo tso ese kpakple gbɔgbɔa ŋutia, ele to asi nubabla xoxoa kpakple yeyea. Et Le point qu'on dise qu'ils sont dépourvus de sens, dépouillés de sens, en quittant l'esprit pour maintenant retourner à la loi, montre véritablement que ces deux dimensions de l'alliance doivent être mises en exergue. Egɔme nye bena le eyi me wogblɔ bena nunya megale woa si oa, eɖe fia bena ele azɔ be woatrɔ ava eye woalé ŋku ɖe nubabla eve yawo ŋuti, woakpɔe gbɔ bena nubabla yi ke Mawu ɖo anyia wòate ŋu azu nu blibo le woaƒe agbewo me. Nous reviendrons le vendredi prochain à 23h et pour parler du royaume de Dieu et les deux alliances. Eye nyitsɔ fi ɖa yi gbana gbea, Aƒetɔ la kpe ɖe mía ŋuti míagava míaƒo nu tso nubabla xoxoa kpakple nubabla yeyea Vous ŋuti. pouvez nous rejoindre hors antenne sur le 96 84 03 03. Miate ŋu ke ɖe mía ŋuti le kagodo le 894 11 1 1. La croix du Seigneur est dressée vers vous. Woɖo Aƒetɔ la be atitsoga ɖo ɖe mi. La main de Dieu est tendue vers vous. Eye edo ye be Mawu do ye be asi ɖo ɖe mi. Vous pouvez la saisir. Miate ŋu lé. Il veut maintenant entrer dans cette alliance avec vous. Edzi be yeage ɖe nubabla sia me kpakple Il mi. veut faire compagnie avec tout homme et tous les peuples et toutes les nations. Eye wòdzi be yeazɔ kpakple amewo katã, dukɔwo kpakple xexe kplogodoa. Dieu est maintenant sur terre. Mawu le anyigba dzi azɔ. Il est dans la rue. Ele mɔwo dzi. Il est dans les places publiques. Ele dutoƒowo. Il est manifeste partout. Eye wòɖe eɖokui ɖe go le afi sia Si fi. tu le cherches, Ne edzia, tu peux le connaître. ate ŋu kpɔe adze si. Il va écrire ses lois dans ton cœur. Aŋlɔ yebe sewo ɖe wò dzi me. Pas comme la première alliance. Menye le nubabla xoxoa me o. Vous êtes bénis. Woyra mi. Rejoignez-nous sur cette antenne vendredi prochain. Miakpɔ mi nyitsɔ fi ɖa gbe. Bye bye. Bye bye. De la vie.